Para sa kaumawan ki inang katipanan asin inang angustia, gabos ini idinodolot ni Magdalena, Gavina and family. Misa pasasalamat asin misa kumon idinodolot ni Asuncion, Pilarte and family. Misa pasasalamat idinodolot ni Mr. and Mrs. Abraham and Elsie Lastrella and family. Para sa kalag ni Francisca, idinodolot ni Tessie Recepcion Ruiz and family. Para sa kaumawan ki inang katipanan, idinodolot ni Mr. and Mrs. Bong Ruiz and family. Maria Lani Boncolmo and family. Misa petisyon dolot ni Eva de la Justa and family. Misa pasasalamat dolot ni Mirna Cervantes. Asin misa pasasalamat dulot ni Mrs. Anisha Tagom Lomabe and family. Sige na po. Ay, dali na po, tatakabit po. Ay, sabihin na. Misa pasasalamat dulot ni Mr. and Mrs. Hob Gamban and family. Misa kumon dulot ni Maria Valerda Gamban. Para sa kalag ni Felix Sr. asin Estelito, dulot ni Betty Gamban.
Diyos marhay na aga po, giraray sa indugabos mga tugang. Ngunyan po na sa ikatulong Domingo na po kitanin pagkabuhay liwat. Si Jesus buhay. Mamundong pangyayari ang pagkagandan ni Jesus. Alagad, ini nasanglianin kaugmahan kan siya magpahiling asin magpamate sa iyang mga disipulos. Ninhuli ka ini, nagpuon sindang magbalangibog, asin magrukyaw kan sa iyang ngaran. Sa indang inihiras, an manunungod kay Kristo, an sa iyang kapangyarihan, pagkaherak, kapatawaran, asin pagkamuot. Dinaog niya an kagadanan, an kadikluman na darakan pagkakasala. Siya ng God ang tunay na paratubos, an Kristo, an Diyos na buhay. Kita man lugod maglaom, asin magsarig sa iya. Ngunyan pong Domingo, iyo man po ang kafiestahan kay Nuestra Señora di Katipanan. Kita digdi sa nabwa, may pagmidbid asin pagkamuot kay Birhen Maria bilang inang Katipanan. Magigirumduman na kan Hulyo 28, 711, ang mga taga-nabwa, ilinikay sa siyertong kagadanan na darakan makusugon na linog sa lugar na ini. Nagbukas sa daga hali sa iriga, pasiring sa nabwa, asin si mga tao kaidto, naghuna nakatapusan na kan kinaban. Kaya asinda nagpasiring sa silbahan, asin nakipagtipan sa mahal na Diyos, sa paagi ni inang Katipanan. Sa tipan na ito, ipinanugakan mga tao ang mga minasunod. Naseselebraron ang fiesta sa kaumawan ni inang Katipanan kada Hulyo 28 o Domingo na harani digdi. Ikadua, na ipagsasaysay ninda ang mga pangataman asin pagsurog nin mahal na Dios asin nin mahal na ina sa katawuhan. Asin ang ikatulo, na magtataon nindulot asin limos sa pagsuporta sa mga pangangaipo kan simbahan bilang ekspresyon kan sa indang pagpapasalamat. Asin ang ikaapat, sakop kan tipan na ini, ang masurunod na henerasyon, minsan si mga daipa na mumundag. Ipamigbi niya to sa misang ini ang satuyang parokya, ang lambang habitante, asin pamilya sa satuyang parokya. Ang celebrante sa misa po niya to ngunyan, iyo po si Reverendo Padre Angel Dorosan, Formator, Holy Rosary Minor Seminary. Matindog na po kita gabos, asin maugman niya tong awiton, an awit sa pagpuon.
Espiritu Santo. Amen. Grasya isong kagurang nanta ang pagkamo kan Diyos. Sino makisumaro kan Espiritu Santo sa Indo gabos. Asin sa imong espiritu. Sa liwat maray na ramrag po kaninyo amin. Maray na ramragman po, Father. Kaibahan po kakanatong mga intensyon sa espesyal na paagi gawan po sa kapiestahan ni Inang Katipanan. Sa misang ini rumunta po akan natong mga personal na intensyon. Siring man, apadagos na pong pagpangadji kakanatong mga familia, asin espesyalmente, rumrumontaman po, ipangadji taman akapahingaloan kakalag kan sa tuyang namumutan na Santo Papa Francisco. Mga tugang ako untaan sa tong mga kasaalan, tanganing magkanigo kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasaalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Mamibay kita. O Diyos, danay lugod na magrukyawan sa imong banwaan, tanganing binago sa pagkaaki nin puso, sindaman sa nang nag-uugmangon na ibinalik sa kamurawayan nin pag-ampon, maghalat kan aldaw nin pagkabuhay liwat sa paglaom nin panatag na kaugmahan. Huli kay Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Mahigos na ipinagbalangibog kan mga apostoles an manunungod ki Kristo na nabuhay liwat. Daisinda natakot sa pagbalangibog kaini ninhuli sa dakula nindang pagtubod. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo nin mga apostoles. Pakapalauga, pinaatubang ang mga apostoles sa Sanhedrin. Hinapot kan puon na padi. Bakong sayod na pinangaladan mi kamong magtukdo sa ngaran na ini. Alagad pinano nindo an Jerusalem kan sa indong katukdoan. Asin buot nindong isala sa muya ang dugo kan taong iyan. Nagsimbag si Pedro asin an apostoles. Kaipuhan pagkuyugon ang Diyos bago mga tao. Binangon kan Diyos kan satong mga magurang si Jesus na sa indong sinunggaban asin binitay sa kahoy. Initaas siya kan Diyos sa tuo niya bilang puon asin paraligtas. Sa pagtao sa Israel nin bakli, asin kapatawadan nin mga kasaalan. Kami saksi kan mga bagay na ini, asin ang Espiritu Santo na itinao kan Diyos sa mga nagkukuyog sa iya. Pakaapuda giraray, hinampak ninda ang apostoles, asin pinangaladan magtaram sa ngaran ni Jesus. Dangan binutasan, kaya naglakaw sinda, nag-uugma hali sa atubang kan Sanhedrin. Huli ta pinanigo magtios nin kasusupgan para sa ngaran. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Uumawon ta ka kagurangnan, talinigtas mo ako. Uumawon ta ka kagurangnan, ta iniligtas mo ako. Papalang kawon ta ka kagurangnan, huli ta hinawas mo ako, asin dai mo ako pinagngisihan sa sakong mga kaiwal. Kagurangnan, hinawas mo sa an sakong kalag, binuhay mo ako na dai magbaba sa bubon. Uumawon ta ka kagurangnan, talinigtas mo ako. Magtugtog kamo sa kagurangnan, mga devoto niya. Magpasalamat sa pagiromdom niyang banal. Taagi sanaan sa iyang kaanggutan, habang buhay an sa iyang pagmarahay. Pag sinarom, nakikidagos an pagtangis, pagkaaga an kurahaw nin kaugmahan. Uumawon ta ka kagurangnan, talinigtas mo ako. Magdangog ka, kagurangnan, kaugayi ako. Kagurangnan, magita kang paratabang, sinanglian mo ang sakong pagluksa nin pagsayaw. Kagurangnan, Diyos ko, sagkod pa man, magpapasalamat ako sa imo. Uumawon ta ka kagurangnan, ta ilinigtas mo ako. Siring sa ibang kabtang, kan libro nin kapahayagan. An ikaduwang babasahon, pano nin mga simbolo o makahulugan na tataramon. Ipinapasabot na si Jesus buhay, asin tinatawan nin kaumawan, asin kamurawayan, sa kaibahan nin Diyos Ama. Himateon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa libro ni Kapahayagan. Ako, si Juan, naghiling asin nadangog ang tingog, kandakol na angheles, sa palibot kan trono.
mga buhay na linalang asin mga gurang. Ang bilang ninda, milyon-milyon, saka ribo-ribo. Asin sinda nagsasabi sa makusog na tingog. Maninigo ang korderong binuno na mag-ako kan kapangyarihan. Kayamanan, kadunongan, kusog, kagalangan, kamurawayan, asin kaumawan. Dangan ang lambang linalang na yaon sa langit, sa ibabaw kan daga, sa irarum kan daga, asin sa dagat, ang gabos na yaon sa inda, nadangog kong nagsabi. Sa nakatukaw sa trono, asin sa kordero, ang kaumawan, ang kagalangan, ang kamurawayan, asin ang kapangyarihan, sa kapanahonan kan mga panahon. Ang apat na buhay na linalang nagsasabi, Amen. Ang mga magurang naglukmo, asin nagsamba. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po kita gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkatapos kaini, nagpahiling giraray si Jesus sa iyang mga disipulos sa may dagat nin Tiberias. Nagpahiling nin siring. Tiripon si Simon Pedro, si Tomas na inaapod na kambal, si Natanael na taga Cana Galilea, si mga Zebedeo asin duwa pa kan sa iyang disipulos. Nagsabi sa inda si Simon Pedro, maninira ako. Nagsabi sinda sa iya, maibaman kami sa imo. Naghali sinda, asin nagsakat sa sakayan. Alagad kan bangging idto, mayo sindang nadakop. Pagkaagang amay, nagtindog si Jesus sa baybayon. Ugaring daiaram kan mga disipulos na si Jesus idto. Nagsabi sa inda si Jesus,
mga sadit na aki, igwa ka mo dyan nin ikakapanira. Nagsimbag sinda sa iya, mayo. Nagsabi siya sa inda, itsahan an hikot sa parting tuo kan sakayan, asin makakaguda kamo. Initsa ninda an hikot sa parting tuo kan sakayan, asin dain na mabutong huli kan dakulon na sira. Nagsabi ki Pedro, itong disipulo na namumutan ni Jesus, an kagurangnan. Si Simon Pedro, pakadangog na an kagurangnan idto, nagtapis nin gubing, tahuba siya, asin nagbuntog sa dagat. Uminabot si ibang disipulos sa baroto, bako sindang harayo sa daga, kundi mga sanggatos na metros sana. Binubutong ang hikot nin mga sira. Paglusad sa daga, nahiling ninda na may baga na duman, may panira sa ibabaw, asin tinapay. Nagsabi sa inda si Jesus, magdara kamo nin sira na nadakop nin dungon yan. Naghawas si Pedro, asin ginuyod sa daga ang hikot na pano nin darakulang sira, sanggatos 50 tulo. Apisar kan kadakulan, dain napakit ang hikot. Nagsabi sa inda si Jesus, madya, mamahaw. Mayo sa disipulos nin nakaisip maghapot, sisay ka. Huli taaram ninda na siya ang kagurangnan. Minaabot si Jesus, kinukua ang tinapay, asin itinatao sa inda, siring man ang mga sira. Ini ang ikatulong pagpahiling ni Jesus sa iyang disipulos, pakabango na hali sa mga gadan. Pakapamahaw ninda, naghapot si Jesus ki Simon Pedro. Si Simon ni Juan, namumutan mo ako, urog sa inda? Nagsimbag sa iya, opo, kagurangnan, aram mo na namumutan ko ika. Nagsabi sa iya, atamana ang sakong mga kordero. Naghapot giraray, ikadua, Simon ni Juan, namumutan mo ako? Nagsimbag sa iya, opo, kagurangnan, aram mo na namumutan ta ka. Nagsabi sa iya, pastoran mo ang sakong mga karnero. Naghapot siya kan ikatulo, Simon ni Juan, namumutan mo ako? Namundo si Pedro, huli ta makatulo na siyang hinapot, namumutan mo ako? Asin nagsimbag siya, kagurangnan, ang gabus aram mo, aram mong marhay na namumutan ta ka. Nagsabi sa iya si Jesus, atamana ang sakong mga karnero. Amen, amen. Nagsasabi ako sa imo, kan aki ka pa, hinahabayan mo ang sadiri, asin minalakaw ka sa inman ang buot mo. Alagad pag maggurang ka na, uunaton mo ang sa imong kamot, asin iba ang mahabay sa imo. Tanganing darhon ka sa habo mo. Inisinabi sa pagpasabot kung sa anong kagadanon papamurawayon niya ang Diyos. Pakasabi ka ini, nagsabi sa iya, magsunod ka sako. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-upaw sa imo, Kristo. Matukaw po kita gabos sa paghinanyog kan homilya. Father Jem, salamat po sa pagbasa kan Ebanghelyo. Sa liwat po, Diyos maray naramrag po, kanato ngamin. Happy Fiesta po! Pakibati man raw po akaabay ninyo, Happy Fiesta. Happy Fiesta. Fathers, Happy Fiesta po.
Nguwan po, nagkakatiripon po kita sa pagselebrar sa kapiyastahan ki Inang Katipanan. Buko, ta ini po usad na tradisyon ka na to na taon-taon pagseselebrar ta. Taon-taon, nag-uuli po kita ngamin sa dinabwa na galin pa kita sa mga ararayong lugar na taon-taon ngamin na mga padi na taga-nabwa nagseselebrar. Alagad nguwan po Domingo, kaya gatikot sana po. So nakapag-concelebrate nguwan. Kundi kita po ngamin nagseselebrar galin sa usad na promesa. A promise. Usad na katipanan. A covenant na pigibo ko kanatong mga kamagurangan kay Berheng Maria. Kaya po, ining promesa na ini, ining promise na ini, namundag galin sa usad na milagro. Pigroromrom, saka isinasaysay ka na to, tanganing dirita nung ka malingawan. Ngawan po na taon, 2025, mas lalo po kitang binibendesyonan. Tabukusan na pong ipinag-uugmata ining tipan na inikiina, kundi po kitaman bilang mga Katoliko, ipinagseselebrar taman ading taon as Jubilee Year kan simbahan. Usad, na pagkakataon ka na to ngamin, na magpuon, na magpanibago kaka natong pagtubod, saka maglakaw as pilgrims of hope. Sa banal na taon po na ini, pinaparumrum po kita ngamin na kita usad na banwaan sa pagtubod. Na pinadara, tanganing maging ilaw sa iba, makataonin kaumayan, saka magdara nin paglaom sa kinaban. Kaya po nguwan, diri sa nakita sa di nagroromrom ko mga nakaagi. Kita po, tiripon nguwan na aldo, tanganing once again, magsabi kita, amo po, kagurangnan, narurumruman na mo, sadi kami tanganing panibagowon ini. We remember the promise. We are here to keep it. Nguwan po, sa Ebanghelyo, nguwan na ikatulong Domingo, kan pagkabuhay liwat, narungog tapo baga na si Jesus, pigunga si Simon Pedro, makatulong beses. Simon Pedro, namumuktan mo ako? Do you love me? Payaba mo ko? Usad na unga, nabukusan ng para kay Pedro, kundi nakakaabot man ka na to ngamin. Sinasabihan kita, do you love me? Bukusan ng sasaritaon, kundi dapat nababayad sa kanatong pagbuhay-buhay. Kaya po, as I reflect, sabi ko, raw nga ako po pwede kong i-share, maihiras, ngawan na maabot na kafiestahan ni Inang Katipanan. Sa paghurup-hurup ta po, kadi, o nga na ini, dirita dapat malingawan si Ina. Si Maria, rumrumonta si Maria, aka na tong mahal na Ina. Nakatindog sa pamitisan kan krus, padagos na nakatindog sa krus, kaibanan po ta. Yes,
sa krus na ini. Ngamin man po baga kita, agko kita kanya-kanyang krus sa buhay. Masasabi tang krus, kausa ka kapagtiusan. Sari na kita migkuko sa mga pang-aro-aldo ta. Krus, kausa ka dirita pagkakaintindihan sa laog ka pamilya. Mga ribok, mga diri pagkakasundo. Krus, kausa ka mga problema. Mga dirita masolusyonan, dirita maintindihan. But always remember, sa pagpayaba ni ina kanato ngamin, itinututuro po niya si Jesus kanato. Saka sinasabihan kita na simbagon sa kaibuturan ka kanatong mga puso, nga na, do you love me? Uno payaba mo ko? Makatulong ino nga si Simon Pedro. And ngawan man po, we reflect sa unga na ini, do you love me? First, do you love me? Then, tell the story. Isaysay mo ang istorya. Perpetual narration. Migpuon po kita sa pagsaysay, sa pag-istorya. Sabi ta po baga na ining tipan na ini, namundag galin sa usad na milagro. Usad na grasya. Na kunsari, aka na tong mahal na ina, diri kita pinabayaan, puon pa kan taon 1711. Na kunsari, aka na to pong banwaan na nabwa, tinamaan nin linog. Puon po kadto hastanguan, namamatean ta, ang milagro na dara, kakanatong mahal na ina. But, miracles fade if we do not tell them. Dirita isinasaysay. Dirita ipinapangistorya. Remember, silence is the enemy of memory. Kung dirita ipinapangistorya, isinasaysay. Bukong amo po adi usad sa mga promesa ta, kiinang katipanan, to tell the story. Sabi ko, matibay man nga nako ang mga taga-Nabuacan, mga matibay man po baga kitang makipagmarites. Buko sana, sa Baloy, sa komunidad, pati nga ni po baga sa Facebook. Matibay kitang mang-istorya, mag-istorya. Kaya sabi ko, dirigad kadi masasakitan ang mga taga-Nabua. Tamatibay makipagmarites. Balikan ta po, an istorya kan Ebanghelyo. Arog ki Pedro, narumruman niya so kanyang pagkakasala. Pagpayaba kay Jesus. Hanggang sa siya pinaumayan kan kagurangnan. Kita man po, rumrumuntaman si mga panahon, mga pagkakataon na kita nangangaipo. Nag-aayat sa tabang. And mas marumrumanta kung pauno kita tinabangan kan Diyos sa paagi ni Maria. Amo po adi unang gibo kakanatong katipanan. To tell the story. Na ipangistorya ta, na imarites ta. Buko sana sa mga libro or records, kundi pati naman sa kanatong mga pamilya, mga igin, mga makuapo, even sa sunod
na henerasyon. Kaya rumrumonta po na sa katekismo po baga kakanatong simbahan, the Church's devotion to the Blessed Virgin is intrinsic to Christian worship. Sa pag-istorya tapalan, sa pagsaysayta, kantipan sa sunod na henerasyon, nangangahulugan na usad man naggawi nin pagsa Dios na naghihiro sa paagi ni inang katipanan. Kaya sa unga na do you love me? Isaysay mo ang istorya. Ano daw? Ibinabalangibog ko ang istorya kantipan sa iba. Ano daw? Sinasabihan ko man o akan akong mga igin, mga makuapo, na parte, sinda, kading tipan na ini. Uno raw, pigururumrum ko, ining tipan na ini, nabukusan ng usad na istorya na nakaagi, kundi usad na grasya. Tell the story. Sa ikarwang unga, do you love me? Then, show up with joy. Celebrate. Annual celebration. Sa Ebanghelyo po nguwan na Domingo, si Jesus, dirisa na nag-aayat sa kasimbagan, kundi mas ararumpa. Nag-aayat iya sa pagpayaba na pinapabayad sa pagiging committed. Do you love me? Feed my sheep. Iniimbitaran niya si Pedro to live a love that takes responsibility. Sa pariyo pong sitwasyon, kita man, we fulfill our katipanan through celebration, bukong sa usad na performance, kundi sa usad na pagtaokan presensya, asin pagpabayad sa pagsarig sa Diyos. Presensya. Kaya magayon po na taon-taon, nagiging presente kita sa misang ini. Sa pag-renew ta kang kanatong katipanan, the act, the art of showing up, being available, being free, being present. Kaya po baga, iba po, galin pa sa ibang lugar, ararayong lugar, nag-uulisa na sa dinabwa, just to renew their promises, the covenant kiinang katipanan. Kaibanan po ang mga kapadean na taga-Nabwa. Ining Santa Misa, ang mga pangadjion ta, aka na tong pagprosesyon. Ngamin ini, expression of a love that remembers. We show up because we remember. Narurumruman ta. Pauno man kitang makakarumrum. Father, di man nga na ako nakakarumrum sa, di nga ni ako nagpapabayad sa loob ka pamilya. Pirmi nga ni akong uda. It's a challenge para ka na to. Sa paggurang ta, lugod mas marumruman ta. Rumrumon ta, asin maging presente kita. Ining kafiestahan po na inibukong usad na break from life. It is life directed towards God. Kaya baga, ungauntaman sa derita, uno baya, presensya kunguan sa di banal na Santa Misa, usad na gawi nin pagtubod.
Uno, nag-iyan ako sa di simbahan na napupuno sa kaugmahan. O baad kaya napiritan sa nako sadi. Di ko nga niisi na ako palang tipan nagigibuhon, pagpanibago kan tipan nagigibuhon. O nga unta sa dirita, uno ading tipan na ini taon-taon, a renewal of love para kanako. O baad kaya it has become a routine. Nag-uuli na sa nako, ta fiesta. Bukong sa pagrumrum ka tipan, kiinang katipanan. Lugod ining selebrasyon na ini, be our heartfelt answer. Yes, Lord, we love you. We still remember. We are still yours. Do you love me? Show up with joy. Asin an ikatulong o nga, do you love me? Aka na tong simbag, give from the heart. Do you love me? Sinasabihan kita, give from your heart. Tinagba. Nagtitinagba kita. Ngamin na klase sa pakikipagtipan nangangaipo nin sakripisyo. And aka na to pong promise sa tipan, amo apagtao sa tinagba. Kaya nababayad po ninyo ako mga prutas, pagdulot sa mga bunga kandaga. Not just a cultural practice, kundi usad na spiritual response tangamin. Atang nin pasalamat, idulot mo sa Dios. Asin utubaan sa imong mga panuga sa kaharuhalang kawe. Pasil magtao sa mga bagay na diri taman talaga kaipuhan. Madalita sa nang butasan, biliwan. Pero ini pong tinagba na ini, iba. It is the first. It is the best. Itinatao ta ini, buko ta diri ta kaipuan. Kundi itinatao ta bilang gawe nin pagpasalamat sa kapag sa Diyos. Bukong sabi po baga ni Santa Teresa of Lisieux, to love is to give everything and to give oneself. Kaya sa pagtinagbata po palan, usad ining ekspresyon para sa satuya na kita magtaob ako sa kung uno sobra ta, uno mga extra ta, kundi ini pinaparumrum sa nakita na idusay ta, itauta, aka na tong sa diri sa mahal na Diyos. Ta sa pagtauta, it's our confidence na nung kada ikita pababayaan kan mahal na Diyos. Kaya magayon po, ungauntaman, asa dirita, uno, itinatao ko ki amang Diyos nguwan taon na taon. Uno ang mga itinatao ko ki amang Diyos nguwan na taon. Uno, naghiras na raw ako out of comfort or out of love. Uno raw, pigtuturoan ko raw ang mga igin ko o mga makuapo ko about sa value of giving as a sacred act. Mga tugang, sa tulong unga na ini, tinatawan man kita sa tulong, challenge, tulong kasimbagan. Ining kafiestahan ni Inang Katipanan is a sacred renewal of a love story between God, our community, and our Blessed Mother. Aka na to pong katipanan, buhay. Kaya nguwan, we recommit ourselves to it through
pagsaysay kan istorya with living memory, celebrating the feast with joyful fidelity, and offering with gratitude in sacrifice and sharing. Inoo nga kita ni Jesus nguwan, uno, payaba mo ko. Lugod, kasimbagan ta, diri sa na nababayad sa mga saritaon. But in how we remember, how we celebrate, and how we give. Lugod, si Inang Katipanan, padagos kita na proteheran, agdarahon kita para ni ki Jesus. As we keep this covenant, not just once a year, but every day of our lives. Amen. Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de Katipanan! Viva! Matindog na po kita gabos. Nakakasabot na kita sinusubol sa kabaing na misyon ni San Pedro, maghagad kita sa Diyos Ama na pakusugon an sa tuyang pagtubod. Sa lambang pag-ara, kahagadan an sa tong simbag, kagurangnan hinanyuga an sa mong pamibig. Kagurangnan hinanyuga ang samong pamibig. Tanganing ang Santo Papa asin ang gabos na may katungdan sa simbahan, giyahan kan Espiritu Santo, ipamibig niya to sa kagurangnan.
Tanganing sa satuyang gawi nin pagsamba, mamasdan kita kan iba bilang banwaan na nagbabanaag kan katuninungan, asin pagkamuot ni Kristong nabuhay liwat. Ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing sa pagpatawad ki San Pedro kan kagurangnan, ang gabos na parakasala, dai mawaranin paglaom, kundi magkusog ang buot. Ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing an mga nahohorasa, asin mga nagehelang, magdayupot ki Kristo sa saindang mga pagsakit. Ipamibinyato sa kagurangnan. Tanganing an mga namomotan niya tunggadan, na an pagtubod, Diyos sana an nakakaaram, mag-ako nin liwanag, kaugmahan asin katuninongan, sagkod paman. Ipamibinyato sa kagurangnan. Amang langit nun, sinubol mo an sa imong aki sa pagligtas kan kinaban sa paagi kan gibon nin simbahan. Ang paarog ni San Pedro magpasabong sa mo na maghigos sa pagpalakop kan sa imong kahadayaan sa daga. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eukaristiya. Ang pagdolot asin ang pag-andam kan mga atang.
Salud po. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, nakikimaherak kami, akoon mo ang mga atang kan simbahan na nagrorokyaw, asin para sa iya na tinauan mo kan dahilan nin labi-labing kaugmahan, warasan mo kan bunga nin daing sagkod na kagayagayahan, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapa sa indo. Asin sa imong espiritu, Iitaas ang mga puso. initaas minas sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, na ikakagurangnan ipagrokyaw sa gabos na panahon, at ngani mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa idinolot na sakripisyo. Huli ta sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na isinikwal binabago, asin ang karahayan kan buhay, ibinabalik sa mo kay Kristo. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban. Patingani ang mga langit no na virtudes, asin ang mga angheles na potestades. Nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabod ning gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa kod sa pasyon, nagwa siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini. Ta ini ang sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuan niya manin kalis asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini. Tahini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan. Napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sa ko.
Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Dirumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaban, tangaling malubos mo siya sa pagkamot. Kay bakan sa mong arsobispo sa Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Girumdumaan sa imong surugoon si Francisco na inapod mo hali sa kinaaban na ini, itugot mo na siyang nakisumaro sa kagadanan kan sa imong aki, makabaing sa saiyaman sa nang pagkabuhay liwat. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak. Ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos sa magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose na sayang esposo, ka mga banal apostoles sa singgabos sa santos, nakaitupan nakapagayagaya sa imo, magkani maging kahiras kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Tindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasaalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan. Mandang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Haray paghilingaan sa mong mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong Espirit. Magpatinarawan kamo kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Maluhod po ang gabos. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maoomayan.
ano ang gigibuhon pagkabuot ko sa imo, mahirakan na papagkanigoon. Ikatunay na namumutan, dakol man ang mga kasalan. Pagbabago, pagmapaigutan. Anong naikamamutan, na namumutan ka ni Espiritu, ano sa koan hahagadon, pagkabuot ko sa imo, sa kapwa dadarahon. Ikatunay na namumutan, dakol man ang mga kasalan. Pagbabago, Anong naikamamutan, na namumutan kan kagurangnan, ano ang gigibuhon pagkabuot ko sa imo, mahirakan na papagkanigoon. Ikatunay na namumutan, dakol man ang mga kasalan. Pagbabago, pagmamaigutan. Anong naikamamutan, na namumutan kan Espiritu, ano sa koan hagadon, pagkabuot ko sa imo, sa kapwa dadarahon. Ikatunay na namumutan, dakol man ang mga kasalan. Pagbabago, pagmamaigutan. Ikatunay na namumutan, dakol man ang mga kasalan.
Matindog na po kita gabos. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami na kaheraking hilngaan sa imong banwaan, asin an pinagkanigo mong baguhon, hulikan mga misteryong daing sagkod. Tugutan mong makaabot sa dain na lalapang pagkabuhay liwat, kan hawak na pagmumurawayon. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po ang gabos. Pagbabago nin pagtipan. Ama niyamo sa langit, ika an samuyang Dios, kami an sa imong banwaan. Nagbimidbid asin nagtutubod sa imo bilang sarong Dios na makakamhan, kagibo nin langit asin daga. Asin kay Hesukristo na sa imong bugtong na aki, nahuli sa pagtubos sa muya na nitawo, ipinangaki ni Berhen Maria, nagadan, nabuhay liwat asin suminakat sa langit. Siring man, minatubod kami sa Espiritu Santo, nakagurangnan, nakagtaonin buhay, sa simbahan na saro, banal, katoliko, asin apostoliko. Ama, uya kami ngunyan bilang sarong banwaan na sa imong pinili. Sa atubang kan mahal na Santisimo Sakramento, asin ladawan ni inang katipanan. Sa mong ginigirumdom, asin binabago, itong pakikipagtipan kan sa mong kamagurangan, kan Hulyo 28, 1711. Kaya Ama, kami nanunuga ngunyan na ipagsasaysay niyamo sa samong mga kapag-arakian an istoryang nangyari kaitong taon 1711 kan sa imong ipahiling an sa imong dakulang pagkamuot asin pagkaherak sa samo. Nasamuyang pagpipistahan taon-taon si inang katipanan sa paagi nin pasasalamat sa banal na Eukaristiya sa paghinapos kan bulan na Hulyo. Na mag-aatang kami nin limos asin tinagba, tanda nin samong pagpasalamat kan sa imong ugay sa samo, asin pagmalasakit kan pangangaipon nin simbahan, siring man kan pag-uswag kan pagtubod na Kristiyano. Sa samong pakikipagtipan sa imong ngunyan, liwat na sinasakop asin iniiba niyamo an samong kapag-arakian, asin itong mga maabot pa sa banwaan na ini, siring sa ginibo kan samong kamagurangan, kan mga nakaaging taon. Samong ipinapamibi, asin ipinapakimaherak, na inilugod, maging banal na tradisyon sa banwaan nin Nabwa. Papagdanayon lugod ini, para sa kabanalan nin gabos, asin sa imong kamarawayan, ngunyan, asin sagkod paman. Amen. Gawe nin pagdusay. O Maria, inang katipanan, ika an samong ina, an samong puso, pano nin pagkamuot sa imo. Dinudusay niyamo an bilog niyamong buhay sa imong pag-ampon, asin sa imong pangataman. Tangani na kami maging maimbod mong mga aki. Tawan sa mo ang tunay na pagsolsol kan sa mong mga kasaalan, asin an maimbod na pag-utob niyamo kan sa imong tipan. Idinudusay niyamo sa imo an sa mong isip asin puso, tanganing kuyogon mi an kabutan nin sa mong langitnon na Ama. Idinudusay niyamo an bilog niyamong katalingkasan, tanganing mamutan mi an Dios, urog sa gabos, asin tanganing mabuhay kami,
bakong para sa samong sadiri, kundi para ki Kristo na sa imong aki. Lugod, mahiling niya mo siya, asin manudan na maglingkod sa kapwa. O inang katipanan, huli ka ining gawe nin pagdusay. Kami nangangako na kami maglalakaw sa dalan nin pagtubod na sa imong inagihan. Buot mi na maging tunay na Kristiyano, siring sa imo, tanganing dusay sa gabos na oras, sagkod sa kagadanan, makamtan mi an kamurawayan na daing kasagkoran. Amen. Matindog na po kita gabos. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. Ad te clamamus, exules filii Eve, ad te suspiramus, gementes et flentes, in hoc lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, Ius tuos, misericordies oculos, ad nos converte. Et Iesus, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. ora pro nobis sancta Dei Genitris. Ut dignificiamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriose Virginis Matris Maria corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum efficie mereratur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, Daut cuius commemoratione letamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Matukaw po ang gabos. Bako po ining second homily, gusto ko lang gamitan po ang pagkakataon na ini na magpasalamat. Ang tinagba po sa pinakasuanoy na kagawian nyato bilang mga paratubod sa kagurangnan. Kay itong panahon, ang tinagba yaon sa forma ng pagdulot kang tinutong na atang. Sa bagong tipan, ang tinagba yaon sa pagdusay, pagdulot kay Jesus sa sakripisyo ng Santa Misa. Kita po, pinagtiripon niya na aga sa sarong kadahilanan, tinagba. Susog sa homily ni Father Angel, ang tinagba kung pwesto kan pagrumdom. Pagrumdom kang ginibol kang kagurangnan. Digdis sa tuyang banwa. Ikadua, pagselebrar. Kadaklan po sa tuya, dahil man makakadigdi, pag Hulyo 28, kaya ngunyan po ginigibota ang pagtipan kiina, Hulyo 28. Kaya pigrani pong Mayo sa kapiestahan kang Banal na Cruz. Ikatudlo po, pag-atang
pagpasalamat sa paagi kan pag-atang. Oh. So, tinagba po, saro sa mga element din kang tinagbaan pag-atang, maghiras. As in, ikapat, so pinagbanggit niya pagsasaysay. Dahil lang kita basta nag-atang, kundi kita po mag-iistorya sa mga kaakian, kan ginibo ning kagurang yan. Yan po ang apat na elemento kang tinagba. Pero po, maski po may mga material kitang idinulot, aramtan po ang pinakaurog na tinagba, iyo ang pagdulot kan sa diri. If you can offer yourself, that's the best. Offering, best na tinagba. Kaya sa momentong ini, nagpapasalamat ako na sa tuyang parokya Padagos na naghihiras, bako lang ning tinagba, kundi mga padi. Kaya ini po ang sa tuyang pasalamatan, although in-expect ko po na mas dakol alagad masasabutan po niya to na Domingo po ngunyan, day po gabos makaka-attender, pero nagpapasalamat kita na yaon ang mga kapadian na gikan sa Nabwa. Siyempre, digdi sa kuyang wala, all the way from Guam, Father Dan Trajano. Ang sa tuyang senior priest, religious priest, SVD, Father Kids del Parto. All the way from Balaton, Lagunoy, ang parish priest kang Our Lady of Peña Francia sa Balaton, Father Dionisio Gavino. Ang pamusong classmate ko na taga Nabwa, Father Manny Sagada. All the way from Legazpi, the Chancellor of the Diocese of Legazpi, Father Jem Penetrante. Of course, ang nagpamayo kan misa niya to ngunyan, Celebrante Mayor as in Predicador, Formator kang Holy Rosary Minor Seminary, Father Angel Lorenzo Dorosan. Imaginin po niya to na kulang ang padi. What would happen kung igwa ka mong papabunyagan? Igwa ning kakasalon, igwang gadan, igwa ka mo ning reunion, tapos may kita makuanin padi. Ano kaya ang pagmate na hinalughog mo na ang bilog na lugar mayo kang nakuko ang padi? Kulang po sa tatuya, de kumpleto ang selebrasyon. Kaya maninigo po sana na Padagos kitang magpangaji para sa pagdakol ning kapadean. Digdi po sa tuyang parokya, kadakol nakakapasar sa seminaryo, pero mayo ning paagi dahil sa kakulangan ning resources. Aram mo po na medyo it's costly, yet kay puhanta na magsuporta sa formasyon kan kapadean. Kaya po, gusto ko pong i-revive ang Napasema na medyo naging inactive. You can be part of Napasema. Ano po ang Napasema? Nabwa priest and Nabwa parents, seminarians and priest association. Medyo may kamahalan po ang monthly, minsan dahil mang kaya kang pamilya, pero kung mag-pledge po kita maski 1,000 kada bulan, baka dakol kitang mga pading mai-contribute sa simbahan. Ang sa tuyang parokya, nakakapag-contribute na worldwide. Nakapag-contribute na kita ng obispo, nakakontribute kita ng mga formator sa seminaryo, mga missionaries, and then mga parish priest. Pero kulang po iyan. Sana po mas dakol pa kitang maitao. Kaya we pray for vocations, but not only pray, but also support. Support vocations. Di po sapat ang prayer or faith without work. Iyo po. Kaya kung igwaman sa naka mo, may kapasidad ka mo, may nakaluwag-luwag man sa buhay, please share. Please share.
magrani lang po sa opisina, day po sasayamahan, ano man na pledge ninyo for vocation, i-intriga ko po yan sa Napasema to activate this, kung pwede makapag-form kita ng foundation for that. Tangani, dawa kung sisay po ang padi, dire-diretso po ang assistance for vocations, digdi po sa satuyang parokya. Makakapromise daw po kamo, maski kadikit, o mas dakol, mas maray, iyo po. So, yan po ang number 1. Ikadua po, gusto ko pong gamiton ang oportunidad na ini dahil ma-eleksyon na po. Habo ako mamulitika, pero ang pinakamagoyo na promise kay Mama Mary, iyo po, daday magpabakal ng boto. Iyo po, parte kan sa tuyang pagtubod, na maging matanos kita, maski sa tuyang buhay politika. Dahil magpabakal ng boto, dahil mag-ako ng kwarta, dahil na hilingon ta, ano ang gusto tang banwa? So, it will depend upon the vote that you will make. Dahil pagpabakal sa 500 ang sa indong boto, naglalangkaw na po ang presyo, nagti 3,000, nadadangog nindo yan, bakula akong nakakadangog, kamo nakakadangog. Pero, dahil po kamo maging parte kang immoral bilang Katoliko na siring na kalakaran, mayong mababago sa satuyang komunidad kung perming arog kayan ang sistema. Barakalanin boto. Garong raot na plaka po ang simbahan nagpapagiromdom. It's a moral obligation. May connection po yan sa langit. Haputon ka ni San Pedro, ano ang naginibo sa imong banwaan? Iyan sana ang pinakalist na pwede natong gibuhon, pero let it be. Magipo kitang matanos na mga Kristiyano, maging matanos na Katoliko. So salamat po sa pag-iyansadi, salamat sa mga gabos na nakisumaro sa satuyang pagtaon ng kaumawan sa tong mahalay na. Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de Katipanan! Viva! Palakpakan yata sa taong mahalay. Matindog na po kita gabos. An kagurangnan mapasa indo. Asin sa imong espiritu. Edo ko an payo asin maghagad ng bendisyon sa kagurangnan. Ang Diyos nasa sa iyang karahayan nagbuot na tubuson ang katawuhan, huli kan pangaki kan palada na Virgen Maria, pagkanigoon niyang warasan kamo kan sa iyang bendisyon. Amen. Asin danay, asin minsan sain kamo makamate kan sa iyang pag-ampon, na huli ka ini, nagkanigo kamong mag-ako kan kaglalang kan buhay. Amen. Asin kamo nangunyan na aldaw, nagtiripon sa maludok na puso, mapasaindo ang mga balaog nin mga espiritual na kaugmahan, asin mga langit non na premyo. Amen. Asin ang bendisyon kan Diyos na makakamhan. Ama, asin aki, asin Espiritu Santo, maghilig, asin magdanay sa indo, sagkot paman. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de Katipanan! Viva! Viva la Virgen! Viva! Palakpakan ta po ang satuyang mahal na ina. Diyos maray na ramrag po kaninyong amin.